Au cœur des étendues les plus reculées de notre planète, là où l'empreinte de l'homme s'efface, un royaume ancien et immuable s'éveille chaque jour. C'est un monde régi par des lois ancestrales, gravées non pas dans la pierre, mais dans l'instinct de chaque créature qui y respire. Ici, dans la nature, chaque instant compte. Chaque lever de soleil n'est pas seulement une promesse de lumière et de chaleur, mais aussi le début d'une lutte silencieuse et perpétuelle. Chaque pas, qu'il soit feutré dans l'ombre ou puissant sur la plaine, peut décider de la vie ou de la mort. Ce drame universel se joue sur une scène grandiose, des savanes infinies de l'Afrique aux forêts profondes et mystérieuses d'Asie, des sommets glacés des Rocheuses aux jungles luxuriantes de Nouvelle-Guinée. Chaque écosystème, avec sa beauté unique, est une arène où se déploient d'innombrables stratégies de survie. Aujourd'hui, nous allons suivre le parcours de plusieurs de ses habitants, des acteurs extraordinaires dans cette pièce sans fin. Nous serons les témoins de leur quotidien, un ballet complexe fait de courage, d'intelligence, de sacrifice et d'une volonté de vivre indomptable. Nous observerons le prédateur solitaire, maître des ombres et de la patience, dont chaque muscle est tendu vers un seul objectif. Sa vie est une quête de silence, une maîtrise parfaite du camouflage et du moment opportun. Pour lui, la chasse n'est pas un acte de cruauté, mais la condition même de son existence, l'affirmation de sa place au sommet de la chaîne alimentaire. Plus loin, nous verrons la force du nombre, des clans soudés où la coopération est la clé de la prospérité, où la protection des plus jeunes est l'affaire de tous. Mais même au sein du groupe, des tensions couvent, des hiérarchies sont contestées, car le pouvoir doit sans cesse être défendu. Nous suivrons également les grands voyageurs, ces troupeaux en migration qui parcourent des milliers de kilomètres, bravant les prédateurs, les fleuves et les sécheresses, guidés par une force intérieure qui les pousse à chercher de nouveaux pâturages, à perpétuer le cycle de la vie. Des prédateurs aux proies, de la savane aride aux forêts profondes et humides, chaque créature a un rôle à jouer. Dans les cieux de la jungle, la beauté elle-même devient une arme, une monnaie d'échange dans une compétition féroce pour le droit de se reproduire. Chaque chant, chaque danse, chaque plume iridescente est une déclaration, une affirmation de sa vigueur et de sa lignée. Chaque geste, chaque cri, chaque regard raconte une histoire de survie. C'est une histoire de territoires à conquérir, à défendre, à traverser. Une histoire de faim à apaiser et de famille à protéger. C'est la loi fondamentale qui unit le grizzly pêchant le saumon dans une rivière tumultueuse et l'antilope aux aguets dans la plaine. Préparez-vous à observer la beauté et la brutalité de cette existence, à ressentir la tension et l'émerveillement. Découvrez comment la survie, dans sa forme la plus pure et la plus implacable, dicte les lois du royaume sauvage. Dans les hautes herbes de la savane, un léopard avance, silencieux, invisible. Chaque arbre, chaque pierre, chaque sentier porte sa signature. Il traque sa proie, mais parfois, la patience et l'intelligence surpassent la force brute. Plus loin, dans la lumière dorée d'un soleil naissant, la fierté des lions s'éveille. C'est une scène d'une tranquillité trompeuse, un tableau vivant où chaque membre a un rôle défini. Les lionnes, piliers de la communauté, s'étirent avec une grâce puissante, leurs muscles se dessinant sous leur pelage couleur de sable. Autour d'elles, les lionceaux, incarnation de l'innocence et de l'avenir, chahutent dans la poussière. Leurs jeux maladroits sont bien plus qu'un simple divertissement. Ce sont les premières leçons de chasse, de combat et de survie. Chaque culbute, chaque morsure feinte est une répétition pour les défis qui les attendent. L'air est encore frais, mais la chaleur de la journée s'annonce déjà, promettant de mettre à l'épreuve l'endurance de la troupe. C'est dans ces moments de calme que se tisse le lien social complexe qui unit la fierté, une force invisible mais essentielle à leur domination sur ces terres. Au-dessus de cette scène familiale, une figure imposante veille. Le mâle dominant,
le patriarche observe l'horizon depuis un promontoire. Sa crinière, balayée par le vent, n'est pas seulement un ornement, c'est une couronne forgée dans la bataille. Chaque cicatrice visible sur son museau est une médaille, le témoignage silencieux des combats menés pour conquérir et conserver ce royaume. Son regard n'est pas passif, il est d'une vigilance absolue. Il lit le vent, déchiffre les odeurs, interprète chaque son lointain. Il est le gardien du sang, le protecteur de sa lignée. Son règne assure la sécurité de la fierté, permettant aux lionnes d'élever leurs petits en paix. Mais ce pouvoir a un prix, une solitude constante et la certitude que son trône est convoité. Il est prêt à défendre sa famille jusqu'à son dernier souffle, car sa force est le rempart qui protège leur existence. Mais la rivalité est une ombre constante qui plane sur la savane. La paix est un luxe éphémère. À l'horizon, deux silhouettes se dessinent dans la poussière soulevées par leurs pas déterminés. Ce sont des nomades, des mâles dans la fleur de l'âge, chassés de leur propre fierté et condamnés à errer jusqu'à ce qu'ils puissent conquérir la leur. Leur approche n'est pas fortuite, c'est un défi direct, une déclaration de guerre. Immédiatement, l'atmosphère change. Les lionnes cessent leurs activités, leurs corps se tendent, les oreilles pointées vers la menace imminente. Elles évaluent la force des intrus, leur détermination. Chaque duel potentiel est un séisme qui peut remodeler la structure du pouvoir, changer l'équilibre fragile de la savane et décider du sort des lionceaux. La tension est palpable, un silence lourd s'installe, brisé seulement par le murmure du vent. La loi du plus fort règne, ici, sans pitié ni compromis. Face à la menace, le roi se lève et libère un rugissement qui déchire le silence. Ce n'est pas un simple son, c'est une onde de choc, une affirmation de puissance qui fait trembler la terre. Chaque vibration est un avertissement, une démonstration de force brute destinée à intimider, à repousser les prétendants sans avoir à verser le sang. Dans ce cri guttural, on peut entendre l'histoire de toutes les batailles passées et la promesse de la violence à venir. C'est la bande-son de la survie. Un langage universel, compris par tous les habitants de la savane. Chaque rugissement raconte une lutte pour le territoire, pour le droit de se reproduire, pour la simple continuation de l'existence. Pour aujourd'hui, l'avertissement a suffi. Les nomades, évaluant les risques, choisissent de battre en retraite, leur défi reporté à un autre jour. Lentement, la tension retombe. La poussière se dépose, baignant la scène dans une lumière dorée et apaisante. La vie reprend son cours. Les lionnes retournent à leurs occupations, léchant les lionceaux pour les rassurer, renforçant les liens par le toilettage mutuel. Le patriarche, bien que victorieux, reste alerte. Il sait que cette paix n'est qu'un sursis. Dans ce royaume sauvage, le pouvoir n'est jamais acquis. Il se défend jour après jour. La fierté s'installe pour affronter la chaleur de la journée, unie et résiliente, mais consciente que la prochaine bataille n'est jamais loin. Nous quittons la savane aride pour nous enfoncer au cœur d'un autre royaume. Un sanctuaire de verdure où les lois de la survie prennent une forme radicalement différente. Ici, dans les forêts denses et humides de Nouvelle-Guinée, la compétition ne se mesure pas seulement en force brute ou en discrétion, mais en une explosion de couleurs et de mouvements gracieux. Dans ces forêts luxuriantes, la beauté devient une arme redoutable. C'est une monnaie d'échange, un cri de guerre silencieux, une déclaration de puissance gravée dans chaque fibre de plume. L'air est saturé de l'humidité de la canopée et des parfums de fleurs inconnues. Un théâtre naturel où se joue chaque jour un drame spectaculaire. Les oiseaux du paradis dansent, chantent, brillent. Chaque mâle est un artiste, un athlète, un guerrier dont l'arsenal est composé de plumes aux reflets métalliques, de couleurs si vives qu'elles semblent irréelles, et de danses si complexes qu'elles défient de l'imagination. Ces parades ne sont pas de simples démonstrations, ce sont des rituels ancestraux, perfectionnés au fil d'innombrables générations. Chaque mouvement est calculé pour séduire et impressionner, pour captiver le regard des femelles et affirmer sa supériorité génétique. Le but ultime est la continuation de sa lignée, un objectif pour lequel aucune dépense d'énergie n'est trop grande. Mais cette arène de séduction est aussi un champ de bataille. Chaque rival est défié, chaque territoire défendu par la splendeur de ses plumes. Les meilleures branches, celles baignées par les rayons du soleil qui percent la canopée, sont des territoires âprement disputés. Elles sont les scènes sur lesquelles se produit le spectacle de la vie. Les rivaux observent, cachés dans l'ombre, attendant le moindre signe de faiblesse, la moindre hésitation dans la danse. Chaque faux pas peut coûter le territoire et, avec lui, l'opportunité de s'accoupler. La tension est palpable,
un courant électrique qui parcourt la forêt. Les confrontations peuvent être brèves et explosives. Des poursuites effrénées à travers les arbres, des joutes aériennes où l'agilité est aussi cruciale que l'intimidation visuelle. Ici, le ciel est un champ de bataille pour l'amour et le territoire. C'est une guerre des cieux où les projectiles sont des éclats de saphir, d'émeraude et d'or. Dans ce monde où l'esthétique est une question de vie ou de mort, même dans la lumière et la beauté éblouissante, règne une loi stricte et implacable. Celui qui contrôle l'espace, celui qui offre le spectacle le plus magnifique, contrôle l'avenir. C'est la tyrannie de la perfection, une lutte éternelle pour le droit de laisser son héritage dans ce paradis vert. Certains territoires ne se possèdent pas, ils se traversent. Des troupeaux de gnous et d'éléphants traversent rivières et plaines, bravant crocodiles et obstacles naturels. Chaque pas est guidé par l'instinct de survie et le besoin de continuer. Dans les rivières glaciales d'Alaska, les grizzlies attendent. Chaque saumon est une victoire, chaque morsure une nécessité. Le territoire est strict, et la loi du plus fort dicte la survie ici. Partout sur Terre, la vie se bat pour exister. Chaque cri, chaque trace, chaque victoire raconte l'histoire de la survie. La nature impose ses lois, mais elle réserve toujours des surprises à ceux qui observent attentivement. Bienvenue dans le royaume sauvage.